nang mana dokternya? Ngomong pengen nyawangi iki lho. Mana dokternya? Dokter Naura. Mama. Oke. Dia indah. Siapa doa hari ini akan disampaikan oleh Binti Maria tutupnya Mbak. Monggo pundi nak ongkonggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ini tantenya yang ikut menyawur-nyawurkan. Dadah. Doa terbaik untuk adik Naura. Kita doakan bersama. Mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang oleh. Bukan. Ya, sambil kita mengikuti prosesi berikutnya. Menginjak tangan. Dilanjutkan. Baju barunya, bajunya bagus sekali. Serasi dengan bajunya Mama dan bajunya Bu Uti. Kita pakai ya bajunya hijau-hijau. Wow, ini ternyata ada banyak sekali pilihan baju. Baju yang paling cocok mana? Nanti kita pilihkan ya. Sudah nggak bro? Sudah sarapan apa belum? Coba yang merasa masih anak-anak angkat tangan. Ya Allah, kami mohon. Prosesi Jawi kuno tedak sinten adik Kaira Alselin paripurna adicara mandi sekar setaman patak tumapa adicara Jawi kuno tedak sinten adik Kaira midak jadah tetel ingkang mamari sepindah jadah keting lari ijo lambang kesuksesan lambang kelancaran mugia kelak besar adik Kaira menjadi orang yang sukses dunia lan akhiratipun amin. Jadah teteng awali kuning hakikat cita-cita ugi mugia kelak dewasa cita-cita adik Kaira Alselin tercapai terpenuhi. Jadah teteng awali putih pralambang ketulusan keikhlasan hati kejujuran mugia kelak besar adik Kaira Alselin jadi yang jujur ikhlas amin.
Koreanya, cari Korea. Oh, enaknya. Enak. Kita lakukan kalau kau suka hati tepuk tangan. Pakai boneka. Hati tepuk tangan. Kalau kau Untuk sesar. Lo, Syar is